hpung sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga law. Covid-19 ana zinli a majaw, chyoi pra ai nawku htingnu hta Karai Kasang hpe n lu nawku ai rai tim, online nawku daw jau lamang hku nna, nu wa hpung masha ni kadai mung gade a kun nhku dum nta kaw e nga let, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai mung Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun na aten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa chyeju dum nngai re. Dai ni anhte rau sha wenyi n-gun atsam hkam la na, asak hkrung ai mungga npawt chyum daw ni hpe e hti na nngai. 34 lang na Shakawn Kungdawn kaji 8. Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Matut nna, 1 Samuela laika, daw kaba 18 kaji 6 kaw na 9 hpe naw hti na nngai. Shing rai, Dawi Hpilisti ni hpe sat kau ngut nna bai wa yang, du wa ai Israela mare shagu hkan na Shawlu hkawhkam hpe tau la na nga, numsha ni kabu gara myit hte mahkawn mangwi let, ship sheng hte tingse dum nna ka pru wa ma ai. Dai numsha ni gaw Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging, nga nna dum let, htingli htinglai mahkawn mangwi nga ma ai. Shaloi Shawlu gaw, "Shanhte Dawi hpe mun mun, ngai e gaw hkying hkying sha nga i? Dai mungdan sha n rai yang, kaga hpa jaw lu na ma ta?" nga nna grai pawt bu ai hte, ga dai majaw myit n pyaw nga ai. Dai shani kaw nna Shawlu gaw Dawi hpe sha agyam nga nu ai. Ndai hti lai mat wa sai, ja chyum mungga ni hpe e mahta nna, dai ni anhte rau sha Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe jawm n-gun atsam la na matu, ja chyum mungga hpe e, ga baw hpe e, Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu nna chye mu, ngu hpe e, jawm myit mang sumru yu let n-gun atsam jawm la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Hti lai mat wa sai, 34 lang na Shakawn Kungdawn laika gaw, Dawi gaw hkawhkam Akisha a lata na asak lawt pru wa ai shaloi na mahkawn ga langai mi re. Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu nna chye mu. Chyim yu ai ngu ai shaloi, lu hpa sha hpa amyu myu hpe anhte a n-gup hte lu yu ai, sha yu ai shaloi, mu ai, sau ai, dwi ai, hka ai, hkup ai, hkri ai ngu ai namchyim ni hpe chye lu nga ga ai. Masha a lam hpe chye mayu yang, masha shada da hku hkau yu ra ai, masha shada da kanawn mazum yu ra ai, bungli rau jawm galaw yu ra ai. Rai jang, dai nang hku hkau ai manang gaw kaning re ai wa re ngu hpe anhte chye lu ai. Grau nna hku hkau kanawn mazum yang, grau kata lam, shi a lam hpe anhte ni grau chye lu nga ai. 34 lang na Shakawn Kungdawn laika hta, Yehowa Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu ai hpe chye mayu yang, Yehowa Karai Kasang hte galoi mung rau hkawm rau sa let, asak hkrung hkawm sa yang chyu sha chye lu ai lam hpe, hkawhkam Dawi madun nga ai re. Hkawhkam Dawi gaw shi a aprat sak hkrung lam ting hta, Yehowa gaw gade ram mai kaja ai wa re ngu ai hpe, shi a shani shagu na, tawt lai wa ai sak hkrung lam, hkrum madup wa ai mahkrum madup mabyin masa lam ni hta tatut hkrum lu ai, hkam sha lu ai majaw, Yehowa hpe chyim yu na chye mu, nga na sharin nga ai re. Hkawhkam Dawi gaw hpa majaw, 34 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe ka shagawp a ta, ngu hpe anhte yu ai shaloi, 1 Samuela laika daw kaba 18 kaji 7 hta, Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging, ngu ai mahkawn ga yan a majaw rai na sai. Hpa majaw nga yang, Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging ngu ai mahkawn a majaw, Shawlu a myit kraw kata hta manawn masham ngu ai mangut shang mat wa ai. Shawlu a myit kraw kata hta n pyaw n ngawn ai lam, shabyin ai kaw na npawt nhpang hpang wa sai re. Dai aten kaw na Dawi hpe shi a hpyen hku mu mat ai. Dawi hte Shawlu a lapran hta hpyen tai mat sai. Hkawhkam Shawlu mung Dawi hpe aten shagu sat kau na mahkrun chyu tam wa sai. Hkawhkam Shawlu hpe Dawi gaw ndai tingse hte shi a hkawhkam tingnyang hta e dum shapyaw nga yang, shi a ndai hkawhkam wa a, shi lang ai hkawhkam wa a nri hte alang lang jinghkyen bun ai lam ni galaw ai. Bai nna, Dawi hpe sat kau mayu majaw, majan pa de jahkring hkring dat ai, jahkring hkring majan gasat shangun ai. Bai na, kaga lam amyu myu hku na mung Dawi hpe e sat na lam chyu shi gyam ai. Dai hpe Dawi gaw chye ai. Dai majaw, hkawhkam Shawlu hte tsan ai shara, shim ai shara de hprawng yen hkawm mat wa ra ai. Tsawra nu wa ni, hprawng ai ngu shaloi gaw, kadai mung tau hkyen da na hprawng ai lam n nga ai. Shawlu sat, Dawi shi hpe e sat na nga re majaw, Dawi gaw shi a asak hpe pyi hkra machyi wa shangun ai lam hpe shi chye ai majaw, shi kalang lata Dawi gaw hprawng mat wa ra ai. Dai majaw shi gaw, shi a hkum hta kap nga ai hpun palawng hte sha rai na shi hprawng mat wa ai. Lusha mung n lang ai, hpa rai hkyen lang ai ngu mung n nga ai, shi ndai hku na hprawng mat wa ra ai. Dai majaw shi, hkrun lam hta kawsi hpang gara hkrum wa ai shaloi, ndai Noba mare na, hkinjawng wa rai nga ai Ahimelek kaw e shi sa du ai. Dai shaloi, hkinjawng Ahimelek gaw Dawi hpe e, "Taw ya, manang ni mung n lawm ai, nang hkrai sa sa du ai gaw, hpa majaw wa rai ta?" nga na san dat ai. Shaloi Dawi gaw, shi hkum shi pyi naw gaw hprawng yen hkawm ai wa re majaw, myit n shim nga ai kaw, she shing nga bai san katut ai hku rai nga shi gaw. Dai zawn san hkrum na re ngu mung shi gaw n shadu da ai, hprawng hkawm ai wa re majaw e, n sawn da ai, n htang da ai, ning re lam ni hpe shi hkrum katup ai hku re. Rai tim Dawi gaw, hkawhkam wa ngai hpe bungli lama mi shangun ai. Ngai hkang dat ai amu kadai hpe hkum chye shangun nga ai majaw re. Manang ni hte rau gaw re, rai tim, shanhte hpe e shawng de sa wa magang shangun sai, nga na tsun nna me e, ndai hkinjawng Ahimelek kaw e malu masha ni hpyi lang, bai na, ri nhtu langai mi hpe hpyi lang ai na shi, dai shara kaw na lawan dik ai hku na shi bai hkrun lam matut mat wa re. Ndai ten hta, Dawi gaw kawsi hpang gara mung hkrum ai, bai na, shi hprawng yen hkawm ai wa re hpe masha ni chye kau na mung tsang rai nna, tsinyam hkrum ai aten rai nga ai. Rai tim, Dawi gaw shi a prat hta hpa lam mi byin hkrum wa tim, Karai Kasang hpe tsun dan ai, Karai Kasang hte bawng ban ai, Karai Kasang kaw na myit yan hpaji atsam hpyi la nna, mayak manghkang lam amyu myu hta na tawt lai lu ai lam hpe, 34 lang na Shakawn Kungdawn kaji 6 hta e madi madun nga ai re. Dai kaw na shi pru mat wa hpang, matut nna shi gaw Gat mare na hkawhkam Akisha hpang de bai shi hprawng du mat wa ai. Shi dai kaw du wa yang, dai shara kaw e shi hpe chye ai dai hkawhkam wa a shangun ma langai mi dai kaw nga taw nga ai. Dai wa gaw, shi ndai Hpilisti hpyen ni hpe e gasat dang nna wa ai aten, Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging nga ai, ngu nna, num ma ni mahkawn shakawn let tau ai mabyin masa hpe e mu lawm ai, chye lawm dat ai masha wa rai taw nga ai. Dawi gaw shi hkrit nna she hprawng hkawm ai ngu yang, kadai n chye ai shara hte, shim ai shara hte hprawng hkawm ai, hprawng yen hkawm ai she ngu yang, ang sha-a wa, shi hpe chye ai masha wa, masha hte bai shi dai kaw bai wa hkrum ai. Tsawra nu wa ni, anhte a prat sak hkrung lam hta mung galang lang, ning re ai, nang ngai n nga, anhte hkrum katup chye hku rai nga. N gwi hkrum ai lu, ndai wa hpe gaw, galoi mung n hkrum n ga ngu na e, n gwi hkrum ai, n wam hkrum ai ngu masha hte, n myit mada da shara gaw, n myit mada da hpawng shingra hkan anhte gaw, wa hkrum matup chye hku rai nga i. Anhte wunpawng sha ni a ga malai hta nga ai i, hkrit ai wa a man kaw she ngin ngin re htit nga ai hpa, Dawi shi ning rai hkrum matup ai hku re. Dai majaw Dawi gaw, n jaw sai nga na kalang lata, hkawhkam a man kaw manam su su kap rai na, dai gaw mana bu dan mat ai. Dawi shi hprawng hkawm ai wa re ai majaw, shi hta kap ai bu hpun palawng hte sha shi hprawng hkawm ai wa re ai majaw, ndai pat mung n yu sai, kara ni galu mat ai, shi a nhka mun ni galu mat ai i, shi a myi man pyi kaning re re pyi shi n dum mat ai i, ndai ram, shi a prat gaw ndai ram du hkra nan hkrit ra tsang ra hku na shi gaw hprawng yen hkawm ra hku rai nga. Dai majaw shi ndai kaw e, ndai manam su su kap rai mat ai shaloi shi hpa ni galaw dan ai ta nga yang, chyinghka kaw e, awnang lenang ka mahkret ai lam ni galaw dan ai e. Bai na, shi a n-gup mun kaw na, myi-en ni shalwi dan re ni shi galaw dan ai e. Shaloi gaw hkawhkam Akisha gaw, ndai zawn re, mana hpe kaning na nye a man de e woi shang wa ma ta? Nga na i, hkawhkam Akisha gaw grai pawt ai hte, lawan shapraw kau mu, lawan shapraw kau mu, nga na, hkawhkam wa grai pawt ai hte, shi a shangun wa ni hpe gawt shapraw kau shangun dat ai. Ndai shaloi, hkawhkam Dawi gaw shi a ndai hkrit ra tsang ra ai tsin-yam kaw na shi dai gaw asak lawt pru mat wa lam hpe e, dai gaw mu lu hku re i. Dai ten hta, Dawi hkawhkam gaw, ndai hkawhkam Akisha a man na, hprawng na mung n loi ai i, asak mung lawt mayu rai nna, tsin-yam hkrum ai aten rai nga ai. Ndai aten hta, shi a myit kraw kata hta, shi hpe Karai Kasang langai sha karum la lu sai ngu hpe shi myit dum ai. Myit dum ai. Dai majaw shi a prat hta kalang mi pyi, n myit yu ga ai, n myit dum ga ai, mana masu su na matu ngu ai myit ninghtoi hpe shi lu la mat ai. Myit ninghtoi hpe lu la wa ai, mana masu su kau dat na ngu ai, ndai myit ni shi kaw pru wa ai i. Dai majaw shi ndai kaw shi, hkawhkam Akisha man kaw shi mana masu su dan kau dat ai re i. Dai mana masu su dan ai majaw sha shi, ndai kaw shi asak lawt mat wa re. Dai ten hta na, shanhte a hkam la ai lam gaw, mana ai ngu ai gaw, n hkru ai kumla hpe e woi shadu wa ai re ngu ai hkam la ai majaw, hkawhkam Akisha wa gaw shi a hkawhkam tingnyang kaw na, ndai Dawi hpe lawan wan gaw shapraw kau shangun dat ai lam re. Shaloi Dawi gaw shi a hkrit ra tsang ra ai kaw na asak lawt pru mat wa lu lam re. Tsun mayu lam gaw, Dawi gaw Karai Kasang hte galoi mung rau hkawm rau sa ai wa re majaw, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re lam hpe atsawm sha chye ai. Karai Kasang gaw shi a ntsa gade ram mai kaja ai wa re ngu ai hpe chyim yu na chye nga ai lam hpe sumshi mali lang na, Shakawn Kungdawn laika hku na dai ni nang ngai hpe e hpaw hpyan dan nga ai re. Dai majaw, sumshi mali lang na Shakawn Kungdawn laika gaw, ndai laika ting mahkra gaw, hkawhkam Akisha man kaw nna, ndai Dawi shi asak lawt pru wa ai aten, ka shagawp da ai mahkawn langai mi re. Dai majaw, Dawi gaw sumshi mali lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 hta, "Ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na," ngu na tsun ai gaw, si ai hkaraw kaw na lawt pru wa ai majaw, shi shakawn ai lam rai nga ai re. Sumshi mali lang na Shakawn Kungdawn kaji 8 hta, Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu na chye mu, nga na madi madun nga hte maren, tsawra ai nu wa ni, na a dinghku hta, na a dinghkrai asak hkrung lam hta, Yehowa gade kaja nga ai ngu hpe chyim yu ga sani? Tsawra ai nu wa ni yawng mung, Dawi gaw shi a prat asak hkrung lam ting hta Yehowa Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nna, shi a ntsa Yehowa gade kaja nga ai ngu hpe chyim yu nna chye lu ai zawn, nu wa ni a prat asak hkrung lam hta mung, Yehowa Karai Kasang hte rau hkawm rau sa nna, Yehowa Karai Kasang tinang dinghkrai a asak hkrung lam a ntsa hta mung, tinang a dinghku a ntsa hta mung, gade daram mai kaja ai wa re ngu ai hpe chyim yu nna chye lu mu ga. Nu wa ni e, jahtum hku na, Dawi a chyim yu nna chye mu ngu ai akri namchyim rai nga ai ga yan mali hpe e tsun nna, nye a mungga hpe e hpungdim mayu nngai. Nambat langai, Dawi gaw Karai Kasang a manshawng kaw na galoi n hka ai wa re. Lahkawng, Karai Kasang kaw na shingran hte nhtoi galoi mung hkam la ai wa re. Masum, Karai Kasang hpe du ai shara hte aten shagu hta tam ai wa re. Mali, Karai Kasang a karum la ai lam hpe galoi mung myit mada ai wa re. Mungga na la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Yesu e wudang ni hkra, ngai hpe tut shasit na, dai kaw na chyoi pra